Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Manjaro Fage dari Dua Teknik Cina. Di sini saya akan mengerjakan tugas SolidWorks mesin-mesin membuat conveyor sederhana. Maka langkah awal kita pergi ke front plane, lalu sketch. Di sini kita buat garis bantu dan center line. Bebas untuk panjangnya. Pastikan center line berada pas di titik tengah dari front plane. Lalu kita buat lingkaran, dua lingkaran. Kita beri smart dimension. Untuk diameter yang besar itu 25. Itu diameter Yang kecil ada 8. Cetak. Lalu kita pergi ke linear sketch pattern. Di sini untuk edit to patternnya kita klik dua lingkaran. Untuk jarak kita kasih 30 dan jumlah kita buat 8. Hasilnya seperti ini. Kita buat lagi lingkaran. Sebelum itu kita buat lingkaran terlebih dahulu. Lingkaran besar dengan dimension diameter 40. Lalu kita buat di ujung sebelah kanan juga. Oke, lalu kita buat seperti ini. Sebesar diameter 40. Setelah itu kita buat garis. Kita buat garis bikin kaki. Garis di sini. Kira-kira seperti ini. Membuat garis. Ini berapa? Panjang berapa? Untuk panjangnya kita kasih 50. Untuk lebar 8. Lalu kita pergi ke Ini adalah 50. linear sketch pattern. Lalu lebarnya adalah terus sampai sini berapa? Di ini aja semua. Copy dulu aja ya. Itu aja. Kita buat di sisi sebelahnya. Lalu buat lagi dengan ukuran yang sama. Panjang. Setelah Kita itu buka. kita buat garis. Sini update. Nah, betul ya. Kita escape dulu. Kan belum pencet. Apa ini? Nilai. Oh iya. Kejak momen. Oke, buat garis buku. Klik. Lalu oke. Dan kita melakukan trik pada bagian ini. Lalu
beri fillet. Nah, ini akan menjadi kayak gini ya, cuma kayak gini. Itu dia guys. Ini banyak juga. Nah, radius 5. Fillet dengan Radius 5. radius 5, fillet di bagian perhatiin guys bagian mana aja yang harus nah ini kalau nggak hapus gini ya ini belum Step selanjutnya. oke lalu klik dan Nah, kita pilih materi yang tag akan kita sumpah jadi ada Julian yang nggak percaya lakukan. demi Allah ini kan yang ini Di sini untuk crop ini udah kita pilih offset. Offsetnya di sini kita kasih 35. Untuk tebalnya 5 mm saja. dengan tebal ini Hasilnya seperti ini. Lalu kita pergi ke mirror. nah akan menjadi seperti ini Kita expand. Kita expand part 1. Untuk mirror face kita pilih front plane. Di sini kita expand body to mirror. Kita pilih bodinya. oh ternyata ini nggak terekspor Oke, kalau hasilnya seperti ini, lalu kita save part 1. kita Dan save terlebih dahulu di folder yang sudah letakkan di folder di UAS conveyor belt part 1 ini yang adalah frame nah setelah itu kita akan membuat part baru selanjutnya di sini kita part dan untuk part yang kedua yang dibuat kedua adalah roll. roller sama kita ke sketch lalu Kita beri ke front plane, sketch, dan kita buat dua lingkaran seperti tadi. Satu lingkaran saja. Nah, di sini untuk dimensinya klik kanan, sketch. Lalu diameternya 25. satu lingkaran dengan diameter 25 Lalu kita extrude sepanjang setelah itu langsung kita 50. sepanjang 70 Pada sisi ini kita beri ke sketch C63. dan Klik kanan, sketch. Ya, nah setelah itu kita ke circle oke. Kita buat circle dengan diameter 8. Kita extrude. Kepanjangnya adalah kita lakukan pada sisi sebaliknya buat lingkaran nah lalu diameter yang sama yaitu 8 dengan panjang 5. itu sebesar Lalu kita save untuk bagian roller.
selanjutnya. Oke, di sini selanjutnya kita akan membuat box. Itu barang yang akan kita gunakan sebagai contoh dari benda conveyor yang kita buat. Kita pergi ke top line. Kita kali ini menggunakan Setter. Ukurannya di sini adalah kita gunakan 60. bisa langsung apa ya? Ya, pakai spade pencil. Untuk lebarnya kita buat 40. Nah, kita lagi turun. Untuk ketinggiannya kita buat 30. 30. Hasilnya seperti ini. Lalu kita save. Dan seperti ini. Jadi box ini akan berada di atas conveyor yang kita beri nama box. Lalu kita pergi ke new assembly. Oh, new assembly. Nah, di sini kita masukkan semua di sini bisa. Setelah itu kita akan memasukkan part yang tadi dibuat dengan kita klik semuanya Di shift pakai shift. Nah, klik tiga. Insert komponen. Oke, di sini untuk roller kita foto. Di sini kita akan mat untuk bagian frame. Lalu setelah itu kita buat conveyor atau frame-nya menjadi fix. Di sini kita klik kanan, lalu pilih fix. Channel dulu. Klik kanan. Lalu kita buat fix. Fix. Yang kedua kita main bagian roller. Dengan dari salah satu brand. Itulah guys. Oke, lanjut. Lanjut. Gue kayak aja di PDL. Di sini, kenapa? Makanya kita di sini bar. Nah, itu extrude Di kita. sini liatin aku ngedit video. Editor. Awas ada kamu. Di sini black kita mau jadi. Oke. Kembali ke Suka, brand Kak. assembly yang tadi. Senyumin. Tapi bokong. Yes. Nah, setelah itu kita Mau sudah rusak ya Allah. sini untuk Ya kayak conveyor roll kita expand, kita pilih component, dengan front plane, gambar kerja, lalu kita oke, lalu
kita pilih linear component pattern. Untuk directionnya kita pilih garis di sini. Untuk komponen kita pilih rollernya. Jarak antar komponen ada 30, jumlahnya adalah 8. Oke, selanjutnya kita akan membuat belt. Kita pergi ke solid editor, kita pilih belt. Nah, kita klik di bagian lingkaran ujung dari yang satu dan yang terakhir. Bisa lagi atau mau? Kita centang create bel, kita klik OK, save. Lalu kita save dulu sini bel. Dari belakang bos. Oke, Pakai itu jago guys. Oke, selanjutnya kita buka data expand. Lagi kita pilih sketch, lalu kita edit sketch. Nah, di sini kita pilih title lalu extrude. Untuk kita buat dulu sesuai dengan jarak antar frame. Nah, kita pilih tidur. Untuk ketebalan dari bel kita pakai 1 mm saja. Oke, lalu kita kembali. Nah, seperti ini. Selanjutnya kita akan setting ya agar tetap berada di atas bel ini. Kita pergi ke direction set. Kita tarik di sini. Mana? Siapa? Kuota kamu berapa giga? Ini Kuota kamu berapa giga? lalu kita pergi ke direction X. Silakan. Kita geser di sini. Apa lagi jelas? Paskan saja. Oke, Yang apa sih Jul ya? lalu kita coba lagi. Selanjutnya kita akan melakukan mesin start. Kita pergi ke Solidworks Settings. Kita tambahkan motion analysis. Nah, pada expand ini kita pilih motion analysis. Lalu yang pertama kita akan men-setting gravity. Kita menjadi Y yang ke bawah. Bukan saja di sini. Selanjutnya kita edit mata. Nah, di sini kita cetak use kotak group. Untuk yang pertama kita pilih manusia dan yang kedua kita pilih semua roller yang bergerak. Oke, lalu kita centang. Setelah itu kita tambahkan motor di sini. Kita ubah direksinya menjadi kanan. Kita ubah FN jadi 20. Selanjutnya sebelum itu kita fix terlebih dahulu dan filmnya klik kanan lalu kita fix. Setelah itu kita akan mencoba melakukan motion. Kita boleh. Nah, durasinya seperti ini. Berjalan dengan baik. Anda dapat berjalan di atas conveyor belt. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.